Un glorioso mainta pa bo. Un Sabat di nos Señor super bendiciona pa bo, bo hogar, bo famia completo y tur bo amistad, contacto y oponentenan. Su Palabra ta titulo di nos devocional. Señor su Palabra ta yega na nos y ta bisa nos lo siguiente awe, Bo ta mi refugio, mi escudo. Mi tin fe den bo Palabra. Salmo 119, versículo 114. Nos conoce e expresion Mi ta duna bo mi palabra. Na momento ku un persona hasi e ekspreshon aki, e ta bisa nos realmente ke ta un persona ku nos lo por konfia riba dje i e ta pidi nos pa tuma su palabranan na serio, pasobra lo e kumpli ku nan sigur sigur. Pa loke ta trata e teksto di meditashon, nos mester apuntá ku ta trata aki di e Palabra di Dios, i den su Palabra tin poder. Pero, ora nos hasi e ekspreshon mi tin fe den bo Palabra, i si nos hasi e ekspreshon ei nos orashon, nos ta bisando realmente ku Señor ta di konfia i ku nos lo tuma su palabra na serio, pasobra e lo kumpli ku nan sigur sigur. Interesante pa nos para ketu na na e poder di e palabra ta ku Señor, primeramente den Su Palabra, den e proceso di creacion, a yama elementonan y atributonan na existencia. E poder di Su Palabra pronuncia y e elementonan y atributonan cu a aparece y cu ta existi te cu dia djawe ta indivisibel. Cu otro palabra, na mes momento di pronuncia e palabra, e elementonan a aparece. Realmente e teksto di meditashon ta papia di e poder di promesa den su Palabra. I pa duna nos un impreshon di esaki, nos ta bai na Génesis tres, versíkulonan dieskuater i diesinku ku ta bisa nos asin'aki, Riba esei Señor a bisa e kolebra, e enemigu pues. Pasobra bo a hasi e kos ei, lo bo ta maldishoná di tur bestia, den den esnan di kria i den esnan di mondi. Riba bo barika lo bo lastra, i lo bo kome tera henter bo bida largu. Lo mi trese enemistat entre abo i e muhé, entre bo desendensia i esun di dje. Desendensia di e muhé lo machiká bo kabes, i abo lo morde su hilchipia. Nos lo no bai profundamente den e narashon di e tekstonan aki, pero esaki nos por bisa bo. Esaki tabata e promé bon notisia ku e Palabra di Señor a duna humanidat, ku un Salbador lo bin pa derotá i kita e poder di e enemigu. Pues, un promesa. Señor a cumpli cu su palabra dor di manda su propio Yu Cristo Hesus bin muri, pa asina nos tin bida. Derota e enemigu pues. Cu otro palabra, Fuera di e kumplimentunan di Señor su Palabra den e Skritura, e Beibel pues, e bida, sakrifisio, entiero, resurekshon i asenshon di Kristu Hesus ta e kumplimentu di su Palabra ku ta garantisá no solamente bida, sino tambe Hesus su pronto regreso den e nubianan di shelu i kada promesa hasí na nos den su Palabra. Nos orashon pa awe mainta, Señor, nos ta yama bo danki pa bo Palabra pronunsiá, bo Palabra redaktá i bo Palabra bibá den Kristu Hesus, ku ta nos prueba sientífiko ku no solamente ku bo ta, pero tambe ku nos por laga abo ta e refugio di nos bida. I no ta importá kiko ta pasando rondó i òf ku nos. Amèn i amèn. Finalmente, mi ruman, kòrda, no ser egoista, pero kompartista. Duna nos un like pa bo kanal por krese. Komentá riba e mensahenan pa nos por krese huntu. Pasobra bo opinion i bo ekspreshonnan tambe ta konta. I no lubidá di subscribi. Bendishon di parti di bo kanal E Palabra Aktualisá.